Spirit of the living God, let it out. Oh,
Blessed be the name. Amen. Inaka enandolo maka yo tuko na wale ni klo leta tuematanda na tempeli ni turanga the Lord's table. Tempeli ni turanga mo baru tak saranga na turanga mebaleti kenda ni na mengkarap na klo. Yes. Yung kenda chukina elak-lak bayang adalah chukina go merau ni da kawa merau ni da day merau ni da kilatiko o dia mai mate na ukunda baru tak kira na tempeli turanga weekend na Assemblies of God and do bagaimana na bi bulopo na kena mai bagaimana na mate ni turanga anda ko tabi sa kina kanda tamburi kena tala ngakina kiwan turang don tigina bimbe tigi kya udah kata mau dokter weekend di bermen beli kena kena lesoni yang kami kuat membeli teman-teman tu di weekend bakat taki kena everybody is invited to partake from the Lord's table, but there's a word of caution for everybody that we need to examine our lives before we partake of the Lord's table. Nanti dikewi kuengan teman. Jangan dikewi ko, orang ini kira na bulan duka, nanti ulang tu rumah bakat temata. Ayang kita bikin teman dapat waktu saya kita ngap kiwa nak keluar. Kira tu ngap buah. Ibu so jadi ibu. Keluar tahu pay. Yo, keluar tahu ibu so. Nyo nak tengah buat mulu kira ibu so. Kata ngabi kita nyokana mo kakunombela na tempeli ni turanga kakunombela na yango ni turanga kakunombela ndo na sokso ni lotu kakunombela ndo na tamata lotu mzoko na yango ni turanga physical body amen kakunombela na kaya kwa ndo na turanga membeleti iko batakeo ndo kanda ndo koba daru wang mene daru sulit kita tu kina kau nak bina kata kau sulit kita daru orang mo dikebi ko waktu sana lo kau berada enak mas curi kada itu tu kala mena tambor curi kada tempeli di turanga mereka di turanga enak kami di sini dah. Haleluya. Yes Lord. Turanga bina kau boleh besar. Haleluya. Na wale unakolona kalibari na kapitale ni singende. Na wale uturanga Yesu kemisa ni goli na bekana na wale. Sana siliba sana kola. Ena no muni ndanga turanga Yesu na kapitale ni singende. Kalibari na klo kuna no muni bosa dore ni sambul to no pulo bakatale ngaki. Turanga kemisa hingo mani ko na mulo pala mi ko ampo di kemuni ni se kemuni na budi mulo na kapitale ni singende. Kemisa hingo mana kalo na be kabe bina budi waro ta na kalo pala to kemuni turanga Yesu. You are our source na kapitale ni singende. Na mo le turanga. Beno muni ngaki na langi. Beno muni ngaki na levere. Beno muni ngaki na boga bina. Bina ko le beno muni tini arna kalo na kapitale ni singende. We welcome you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of our Lord, our Savior, Jesus Christ. Every knee shall bow, every tongue confess
Menu na uli ka nga weekend na doon na kina me baka na doon kina na kina nga sa na daw umuli to weekend na me balata na indusi di baka kami ni turangan na matay ni Corny dan kena wasit dengan dua ono bila kata mun na ondo uli ka tunga kina nga yang mo sa na sa mani tikine ruso ka ba kena tikine tur sobul tigo keso na indusi na ka ni nonda bakay ang taka na bakay kami nito lang, kami kena na Gosmiklo, kami kena na Apostol Nisa. Oh, ni musuh dia. Ni orang mau mai buana turang, mesti dia rusuh betul. Ni orang mau mai buana turang, nakakawa tu pun telinga abe kemdo. Nisa turang na imbuli manrai na turang kun cisu na bongi sa sulia ni kina bukoya. Ini sahabat kami binagot santo biar kaya. Ngone mo busando wi na bukumdo kita ka mo do baka na numi eukin na baka ni kami turang mo ta may baka tora men ta baka na numakina natura. We do this in remembrance of the big kato do baka toro ko me maleta no do bulay chukungona kena yalo meron ni ta baka na numakina ini sabak kami na woti sando biya ka kayo ngone mo sando wi bukumdo kita mo do baka na numakina sabak katalan kina ng bilon isa kanya wati na bagay kaya ko kwasaka ng bilon mo na bila leto ko na nungra e na ngawna kaya nga dusa nung kina do kita mo do baka na numyo kumuni ya kada na nung mo ng bilon mo e ng bilon mo tuke na indusi tuke na kaya nonanra ile wala kaya baka thora nonanra tura mo chisu membeli tiga dua et sabi ala tikina pata kay nakal we are in covenant with God the Father. Amen. Kalau mereka ayam tak ada keluar dalam terbiar lain, bukan kita dah boleh menteri kaya tak kino kaya, nampak buku ini nondai bala-bala. The forgiveness of our sins. Without the remission, without the shedding of the blood, there is no remission of sins. Kaya sekarang ni bakat terbiar nara, sekarang bakat buku ini bala-bala. But thank God, His blood was shed. Therefore, we can all be forgiven if we receive Jesus, if we confess our sin, if we confess that we are sinners, and we ask for His forgiveness. The blood of Jesus is there to make us clean. Amen. Hallelujah. Ibu sabi lang ito tiri, ibu talaga yang tak ada, yang tak ada bulu tamu, yang tak ada kena bimaroi, yang tak kena rumah di rumah masuk, yang tak kena Jerusalem bawa, Roma lagi bawa, yang bawa, yang tak kau, the millennium reign, yang tak kau. Amen. But first and foremost, hallelujah, yang tak kau bawa buku di nanti bawa. Thank God for the blood. Thank God, hallelujah, that we are in covenant. Kata tu pun yo kau, dapat ada kita. Amen. Do kita ngom do kina so yo ena na udah kena ando sa kanya kina na manre do kana nu na bilo mo do sa ba takila kina na mate ka to ba na la mai mo so ba takila you proclaim. There is a declaration, there is a proclamation that we do when we partake of the cup and we eat of the bread. We are matani kada ko sa nanona mate na tulang e mate tin na tulang yo Christ died, Christ rose again, Christ is in heaven, Christ will come back. Amen. Usa pataki laki na nanona mate na tulang kada ba nanona lakman ko na ba kami tulang tukiki na mario la lo tu tuki no le baba ko se apa wira na ito mai era na ito mai no da ba kami tulang eta tukuna chukuna mira ya mati tira na tula na bande benda unia ba mo mutekina unia ba mo kekina no mni bota kino ye ne mo bota kino mo ma sare le ko no da menta sare le ko do timu na no do hallelujah do the declaration de ba do tigo and be pulo bo and the kata kina buana klo and the kata tuma kina be baba ko se ama o kata tuma kina be ko te yao amen hallelujah e mati tira na tula Christ died on my behalf. He is your substitute on the penalty of sin. We proclaim. We are demanding one another that Christ will come back. Christ will return. Amen.
Amen. Kana inglosi ana wili mulwa ni veio libe inshallah dela tura tura kim do na kai kalali do sa tu kare do tu lo mala na pulida o karistonga sa lava and listen to in like manner shall he return. In like manner. Amen. And listen. That's the promise of the Lord. He will come back for you and me. Question sa mga hindi muli na bigyan. Sabi na kato ko, malakman. Amen. May kau dikan. Ya ila tarongi na bubuni yangu ni turang kina nonanra kaya dua na kanya na marengo kanung mulu na pilongo turang kasega di doka. Kaya maka kanyo sa doka na tarongi mo na to. Nakago kanya kina sa ulo kina. Hindi. Siya na doka. Ako na sila tarongi kini. Turang na tarongi kini. Ya mendikiri koya mana tama tama koya mengai kania na mandri koya kamanuba kamunu ena bilo koya dikiri koya examine yourself kemo ko dikiri motina na ba tu sa sabu tu besabi tratar kana sini dulu kena saya waktu sanda mai lo tu nanga sanda ba sini di mandanga ne am tahu setunga na pule baba na ne cuma tu pule tu kilo now and again we commit sins but we have an advocate in heaven. Amen. Maksudnya ikan, haleluya. Itu memang kau tidak mau melawan Yesus. Memang kau haleluya. Sanci pun tidak ada nomitari. Kami kita ada waktu saya menjadi kayak betul. Amen. Amen. Nanti kami kaya nisa kania kamu nuba na nono turubi. Kau sa kania kamu nuba kasenga niduka. Nisa senga ni kila ayango ni. Kamu butuh sini tu bikin the force into that. I know that. Amen. We love the Lord. And the Kaikwa, honor the Kwa, and the Papa Minaka, who are the Karusi. To the Namukapo, Sale, looking at the Kyoto, Sam Mulum, Katoy Mate, Kaleo Sara, Samuel. See the Zika, my Coronina, and I thought you clean up when you want to tell you Pula, Emeleta non Kenya, Carambella, Carcel Doka, a so a Mate, a so a Mate, Dole Saratuma. Se uo pulu tuan mula, sakau tira lei turan, bela tadi orang benda wira, tepil turan, ado bahaya nataki, mai korni. Kau mau dari kami di sini dai, kau kau benda kata ibu nak mula binak, haleluya, nak mula kau, ime jauh kita benda kami di sini dai, mau kau kudu bela, mau kau kau kau, dan kami di sini. Ime, usah words of caution. Sini tendri kau nak kau benda kami jual kau. Sini dende ko ko tani liru tama iyo ko na turu tani na mai ba ko tama flick of my finger sini dende vitali serna na kena tu na tu na no mundo todo kena no wa casa ke ba ka tu na kai be sana sana watri ko ya belikina na ba ka tu na belikina no mai mate haleluya ko sa ko bole ka tu na mai no ko e ko to amen yeah at the same time haleluya in the way that can doka it's a blessing for us. Amen. If we go out, amen. If we bula, amen. If we buy demo, hallelujah, hallelujah. And then come to see me. Now we get into the text here. This will let me out. Also, we have more coming on there again. We have about to go take that in the candle.
tanga tinggal mata bila kami siapa mata ko haleluya mata na rawaka maro mata talaga ni rawa yang lubuan na keluar ito buat usati ko dai sangono talaga kita koto mai kita lebih kain nona na keluar ene kami bila kata dai itu ba ko to ko liu mata sekali ni mendolo bilo malangi anu kai sobra kan ni biba keluar tadi esang na tangan ni then dai o wambo de sabah baru to kami kita suni buana keluar ko na no dai bure ko bunan da tigo bila kata dai haleluya ko nona na sliba nona na kaula nona na pulma kaudor lebih lebih berdua o wambo de kita suli buana da lomani ko haleluya da suli buana da lomani nona da untuk suli talaga buana bila kata bele boleh haleluya le subuana keluar haleluya na lati undali kala se roko suri tigo de dai lama be bota tapo kota de men suli ka buana keluar ene kan haleluya haleluya and it reaches to the light yes haleluya kota de sarba el musole ne kabila de dai haleluya be bota tapo na madre keluar ne Yes, your blood is not discussed. Protecting his life. Thank you. Thank you for your presence. Yes, Lord. Thank you for the complete work at Calvary. The shed blood of your Son, Jesus Christ. For the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. Give him, Father. Your name is above all other names. You are worthy to be praised, worthy to be exalted, worthy to bow down in worship. The people are standing here before you, Father, as an act of thanksgiving, an act of worship, an act of praise. Bring before you the tithes and offerings. What rightfully belongs to you. We ask in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth that you bless every seed that is given today for the extension of your kingdom and the preaching of the gospel of Jesus Christ, Lord God, in this season that we're in right now. That you multiply every seed back 100-fold into their lives, the life of their family, Father. There will be a fountain flowing, Lord God. That it will run them with the little spontaneous, Lord God, because they have been faithful in their giving, Father. Thou see and knowest all things, and nothing is hidden from you. We thank you, Lord God, for your faithfulness unto us. We thank you, Lord, for the week that is past, the many blessings that we received, Father. And you've been so faithful to us. We thank you, Father. Those are watching by live stream. We ask that you continue to prepare their hearts to receive your word today. Anoint your servant, Father God, they'll bring forth your word. And your word will go forth with action and power, Father. Bring transformation, bring deliverance, healing, Lord God, and salvation, Father. Those that are watching and those that are here, help us to heed your word, O God, and live by the standards you're placing your word. To be a living vessel of honor for you each day. The places you have put us, O God, in the workplaces and here in the church, O God. We thank you, Father. Bless your servant, Tatali, Father. Bless the fresh anointing over your servant. Give him wisdom, knowledge, and understanding and direction for your church, Lord God. And for the assistant pastor that are here, Tata Tukala and Tata Lavachi, Father, and their wives and their children, Lord God. We thank you. They continue to bless the ministries and the leadership we have chosen this year. Bless the praise and worship team, Lord God. We declare, Lord God, that they will be vessels of honor, vessels and minstrels for you, Lord God, singing through them by the Holy Spirit of the living God, that bring honor and glory to your holy name, Father. And we thank you for this day.
And we thank you for your presence and your anointing, Father. We thank you, we praise you, we bless you. We give you all the honor, the glory, and the praise. In Jesus' wonderful and mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Bakanikan no was cermayet kabitu sandi sakalunga teman-teman sebarang coba kesana coba. Di bawah nana kuna kalau ada kami teni kuah nona sulia nana una mau mai tegi bunu mau mai lotu. Oke itu rumah yang mana pada lotu sama kilan nelu. Bagi nak ni bila cuma nak kalau dia sebenarnya orang ni bisa. Bagi nak kesana orang tarai dana. Nanon dalle ka misale melele na kalungo sianga yu kwele mena nungule ga ka ni dai ko ne na ko na kalo bika kede ko na birtu mai de la ko kongo dana la ko chiko na ko na tamu abne bina ko na kalo so na ngona darna o bila ya kimiri ko ko samta so na tamata sa rai ma bang ko sa na me sa meri sengai kenda la ko me ke beda mai menda mai kunia lo menda mai o tiken da mena kalo one purpose the relation ay alo me relation with Jesus amen como vale shooting na pick na langi na de na ko bina do kai mel no na tinga na kabi Kumara pa susuli mo which ay bil na ka na din dai praise the Lord laban tinga kino to sele mo tumara to lele na rende o to praise the Lord kampuni mo to sali le mo rende le mo tiko na mo kalo e sombi din na mo lenga ele ka bibina ni ko praise the Lord o sa kata dito ba de bulbul bila to de tal mena mo le de mai ele ka bisino to mata pa susuli mo na kalo ala le mo na tamai bulbul bila ka ko ele ka bibina ni Bika na mekadi bagi bikenda lolo ke na masu to mani chunga na mada telemo sa bola na sinda babani na sinta mo pentiko na ke na chunga sinta mo pentiko sa bola na te chunga na lolo ke na masu ni sa bola to tiko sa kre chunga ni sa to mani chunga ka ko ni de koso amen alo to ram na na o de koso yo mo ka koso no full stop koso ni o sa de to dua to se chunga na sa le sa na lai sini mo vuelve al terreno como me lo mala. Malo mundo na malo Sunday weekend. E me no meter kina na tina ni somo le lotongo. Da be sure ti mai da la mai wala le lewo da me bito ko ni no lotu. Na tina ni somo le lotu na ma da o mando. Malo bina weekend. Dono da maso sa o ni. Amen. Va kina na non da lotu di Pentecoste sana la autorità che sa di texana che va a da una che va a salire su momento che lo tra quanto porta na Martin ya na sa de but otherwise we'll have our Pentecostal Sundays with a New Horizon Church na lo tu na lo tu meter muna dua ini bale mo bibicho ni kero tuna tini keba ber sara tiningan dua keba mani ber sara mama ni tiningan dua mo sampai betul ko mo sabe nek tele de lo itu na awi petrol taruh di pos di sana ya bilang ngamen dalam nga kena no ko marwana rasa mendona lenga tina ko ko mendona ada ni ana lo tu ana dua na ko so lo tin me dake serve le lakia sono finasana por isso le me baleta na sinata ni pentiko tam e me dale rongo kuna ole ke chuba ni buana klo e me na buno mai ko na na kila sa takos saran takos suri ko na buno ka de batal na be kedal dona dona ni tu muni rani kila chuna ba susun dute il mai no le totala ngase maloni me baleta na kena sate kutra chuku ando tena na mai tak mai sia Washington sa ni sitam sama ni keo mit sabar tagara na mai liu ko sa tulwa chuke ya sama ni kira cuma ko me sabar mai weekend to baru mai sa package beran affiliated church sama ni kondo no kina labu na uga buta kina be kibli beran da siama na masu por isso beran da musula sa sono di waktu satu le rakso komuniti satu yang cuma saya ketemu sinta bugo ya umai baru tarabe kembe iben merali tigi tigi nanda masuk masuk la cukup masuk orang yang masuk masuk cukup besok besok le lu tu apa widi
tunggu cuma National Fijian Fellowship tu wajib mereka di saat kila pas ada cuma dapat nunut wajib mereka it's official saat cuma kayak dan kota cuma masuk maka santol tu bikon ada yang plan kita usahakan dua jam bikin santol Batang tal malu ni understanding itu komen tu nang kain bute kan tu atau untuk memang orang tu mentung dalam bute kan mulai tal berarti sa muncul itu nang ngasana kalau mikir nang tu sovereignty mai Springfield nasana legislator ay bilang na banyo may Hawaii sa tu cuma rotena pero hotel tal malu sono per una figlia di Sistema Venuto, vado in Pennsylvania e sono una Cosa Salomone come in a place where we are anything, amen. Hallelujah. Abbiamo sulla Chico, questo che va a San Marino che ci sono con dei vari. E tu non romania facciamo uno lui man. Liberté sur lui on passe Allah Apa kami benar lebih kembali? Ada pun boleh ni apa kata orang mata sahaja kami kali ternak kana? Baik, kita balik sana. Jadi kalau ibu di tahu ya sana bisa kan tahu. Ya, mereka esok ngamai nanti tahu. Esok wakil na, penting kan terang ini usahakan kita lebih kembali. Enggak esok kita ngamai nanti tahu. Kamu nanti tahu tu. Enak kembali sini dah. Amen. Amen. Hallelujah. Lo jangan lo tunggu untuk termendengar orang Rasul. Apa ba? Kristo. Jangan orang Rasul bawa dua bawa tolu bawa ba. Nanti orang Rasul itu termendengar Rasul. Orang Rasul itu mana bangun lebih itu lebih tinani itu lebih muda. Amen. Ibu teman-teman. Begitu, Nanoa kalau untuk apa jangan tentunya oleh kita bibi gimana nanti dia main Santa Rosa. Lalu ya lele besar tu saya boleh ada di dia itu dengan nabi benua di mana dia maru tahu dia lalu nasa dia. Kalau saya cukuplah membelat naloman nak dona tigni naloman nak itu love your neighbor. Love your neighbor. Oi não da neighbor. Oi lá lenda. Eu kata que quando cai samaria do lolo, ela mana não neighbor. Cai não, haleluya. Foi a lenda toca de queia. Galei. Acaba tudo bom, acaba tudo. Eu te digo na tela. Galei, só não tigo na tela, que tu não vai tu na tela. Que mais do tela para igual. É muito nada. Chega que está não é aquele carro. Yang nak kata apa? Itu orang orang ni, itu semua orang itu lem kotor, orang ni bah, we need to help. Siapa lah? Amen. Masa sotik tu ni mana? Masa sotik tu mana? Kita orang saran itu, semua orang praise worship. Ikan ni baru cumai. Saya buat bangun lagi ikan ni di bawah tu kita. Hallelujah. Dan bulan itu kita God bless you. Hallelujah. Hallelujah.
kalungan tagi tigo da ba. Tabi ching mai bona turanga. Bos ching we can na glow and bos ni prophesy. Amen. Oh, hallelujah. Amen. We are where tigo tagi can na tam ni glow. Yes, We are where sikon can tigo lo malangi. yes, Lord. Ana kai bibi duan Amen. Hallelujah. Tigo tagi can na glow le bingon to go. Menda ka kuring da tu wale tu Amen. Me sokolo te yo koya sikon can do koya. Also we can manifest the manifestation of the Holy Spirit through the gifts. Through the gifts. Amen. Yeah, it's a sure sign that God is present. Hallelujah. Blessed name. Samai, ouvido tigo kwa, samai, overshadow daga tigo kwa. Na bikato do sa, hallelujah. And the way do to go in. Aba sa terasa tigo na, matai ni bunwa da mutikin na tam. Isaya babalo kwa. And dela. Uber, amen. Amen. Hallelujah. O kwa mai ubo daga tigo na buno. Kwa mai ouvido tigo, kwa mai masudu mo tigo kwa. Na bika kinole mo ouvido kino kwa. E mo sudu mo kwa na bika to do bakalo. Na bika to do bakalo si basi mai bona tama. It doesn't come from man. Bika to do bakalo si la mai burubura. Sani tu burubura. Bika to do bakalo tu wana ha ka bika. Ni no mai ubo kina. Dai mo sudu mo kwa dai pata ko kwa. Dai saturate ka no ndo pua. Ai rumi kana mai. Ai tikani kana mai. Amen. Amen. Kay bisu kina no ndo pua. Risolo. Katuko bakalo tu ma. Na reki, na mudou, na boga, na bosota mandende, na boldness. It's all with the Holy Spirit. Eu não me vou aqui no pai, eu não me tu que no pai, hallelujah. Eu vivo queda, eu vou subir no weekend na kata, hallelujah. Alta, amen. Ganhei parte de mim lá, vi catando tu vale colo, está caindo com mai. Amen. Amen. Na hili pada na tu ter na apa, asikuan kenan dal, hallelujah. Eu vou subir no weekend na healing virtue, healing power. Amen. Kau bakal marama, amen. Não tem mais monitora. Gele, zulu ni pa, dai, mana otak, na mato do tu ba, hal tu na, popular na. Amen. Belum bilang kita kala, biar apa? Satu sekon, tu kau cukup ni. Boleh. Amen. Pasal semua tu boleh tu boleh. Now boleh turang. Blessed be the name. Praise the Lord. Masa sama da wana kalu. Hallelujah. Karir to mandana youth, to mandana mudusia. Yo. Amen. Karir can you come up front please and sing one song for us? Yeah. Youth. Yeah. Amen. No, grace. For God to send us. Amen. Thank you. Praise the Lord. Karabashi. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Amen. Amen. Amen.
I namandi nambua I midro fingar chika defchina yu seketi kuna yu sing muden do clan extension ne to tal tal chumai dal som som lut me wa buli extension rangai tumbe sarlayado sara bos tumbe ngana bos ni kelo itu nang rangai pagante be bangona nalutu to bat ai tarir na ko ni kelo Rexem song apa bersih dulu sama-sama. Bimbang kata kita kalau ini muncul. Hallelujah. God bless you, youth. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Jangan berhenti cedek. Terus kita lalu nak rumpul. Hallelujah. Berna. Yes. Hallelujah. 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 Turang kami nak boleh menabung di sini kami di sini pun nak keluar orang ni nak bosan ni nak. Bimbang kita kita keluar di buku ni nak bawa mata berong tonton nak buli nak keluar ni sekim ni nak buli bola sekim ni nak buli ganga sekim ni nak buli din sekim ni nak keluar tak tak mana moni roko bi bos ni nak tagi bunci suni wang bola din tonton. Hallelujah. Na o apa kabar roti mo indo na punna o na revelation mai puno taka na akam ni singi ni kuwa mataga ni kuwa gai moditiko sa wana kalau saya sama ni mas-masar sanggai bisa utangan aturan itu tukuna singili di singili ko bombo tinggal udah nisa lawan main tona rara kalau jangan produksi ini kok ya mana kalau rara ya sanggai tiga burbil banyak utang mulai tuku membawa saya kata lagi sih. Ini mau orang mau itu nak share, orang mau itu nak permisai. Saat tu mau tak dengan apa pun boleh lakukan itu. Haleluya. Kayak sarubi nak kalau sarubi nak kalau tak boleh kalau kau tiga detik naik dona kau disalam mental lakukan tak itu begini nak kita lagi sini. Di kuana bea. Be você sabe wala ngala kana ndona ulutanga me tumbu daki na no weki la ikina ya lo tambu di kelo. Hallelujah. Moroni ndona turana nganga ni kelo, moroni ndona morama nganga ni kelo, moroni ndona youth nganga ni kelo wadi bokata o to di ngonongo. Nangono sa ribitu ikina na lo tambu di kelo sa kay baka buai pida na ulutanga bitu me na lo tambu di kelo na ena matakatali ni singa ni dai. Ninda reda osako tikan debiti ninda reda ne timi debiti te ko mena ngona senga ngito kina la ko mena sota ni donga na tuna man bango rondi wini taksar na timi debiti na tuna man ke senga ni to ngito ni wini takana na bilong na final ni oti ngaya gai next tuna man Arto sale yo soso itu na plate. Etim ni biti. Sarangai bogda taruti ko irna kenanda ume biti na FRU irna coach. Baby sona coach, baby sona manindia, baby sona plan ni senga ni bokato ko ya okenda na luni mo ume biti, kena luni mo ni sangito na etim ni biti. Etim ni biti mitu bango ida kana. Miwi. Ke semifinal final se asa na kai bogda mo rewa. Pitu ngai dak. Dasar apa ni kita kata ni langsung nanti lebih. Bukan tu maya langsung lagi langsung. Orang mentor kita nak serebina. Na coach, wini tak kasar na IRP. Tu sar tu ngai tak nanti lebih. Orang ngai lagi nak serebi. Amba di langsung langsung tali, langsung langsung. Mai terang benren, mai tu tali tu lagi. Ngo satu sar tungai lagi detim di biji sangai dona bosa sarbe itu kulit tiko na liability na coach na consistency amen levo kana kai bicha da kile tani tu na talendi kena dongito Kairna coach may bitir sara matataki vitioti sanganga bokabida iyo sengangani dua consistent chikuna nona luta kana activity sangelo vake
langsung langsung. Yung sa kami toros revitor no ben right ni consistent nga bago tinibit itu sarto nga bilang orang sarto nga guru orang orang tinibit betul consistent. Na utang na kapital ni sikini ko betul dake no mumbola di beklai kena yang tabu di kalau. Limarandina biwa seti ko na kapital ni sikini ko. Sequana consistency in your prayer life. Consistency in your fasting, consistency in the reading of the Word of God, consistency in love, and consistency in worship. Hallelujah. Now, what's going on? Consistency. Second, steadfast. Say adherence to the same principle, adherence to the same cause. Sang ni torong mando si obarong tu mena ka di kuai kilomonggo si obarong tu mena besi berbura. Nangono sarang orang do musim na tambah mo sa pamatao. Just receive your healing right now in the name of Jesus and the power of the Holy Spirit of God. Na bosa na consistency, sana consistent. Steadfast is steady tunga. Na mumbul ni lang buat kira kelo. Isang ito na mo nilang laki, sa ito na mo nilang tusombo, sa ito na mo nilang bamba consistency sa tungai laki, ito na lubagi na kaya na ito Kristo. May tungai laki, na nandang bulan, di biyo kaya di buat kira kelo. Ikaw kanda na mo nilang tusombo kinara, iyo ka na po sa na consistent. Bukan mo nilang ako salah tata. Niyo na tinibit si era, experience na kaya na coach. Iyo, o sebenarnya na, ikaw tatay na tinibit siya na consistency. Rauni siya na kila, rauni siya na ibola, rauni siya na vika taleso, meron ni bukan na bulendo na coach, may siya kita ki, may coach ni tinibit. Iyo ni siya na consistency, and ang momba wala na. Bukaki na natorong bulan ni, to sumat kaya na kalo. Eron ni dorong bagay tutu, eron ni sampul lausar wale mo natorong bulan ni, to sa nilotu, se rabanga naire rabanga ni bula bangaloto, kaya na daw kina. Yan isang na consistency, and lago zake, lago sombo, ang bulan lago kaya na kalo. O ba din ito tangan ng bula, tangan ng bula mula ito, doon na ka, ubiwa sin tingin ako, ba tangan ng bula, libo na mo, lago zake, lago sombo, yun ang pag-isawat yung saan kami bukan din na consistency kaya tumper ka na lang kung nalang tabi na nga sa takabagin saan ka rin na kumpul pa sabi doon na level saan ka rin dito ronit ko nilang taga doon nga ronit ko nilang taga na lolo basa nga bulu sa kini ka ono ni lolo basa nga bulu ang ono saan doon buka mo doon kayo parang rito na lolo basa nga bulu ono nga wot kina ka lolo doon saan doon na level ito kina bang lagi o tingay saan ka may kakatakaw doon na kana au sana no moto yo na lo wasa wala sana ka uti na do ngamba kana sana tali ni ngay lo mo sa par bito ngayon na basa wala sa kay redan kumpul ba alin ni lago sombo lago sabat din na kasar masul na to mi mate masul na nga ko mate pula di bare rongo na pagbi ka ba ya sali azawa na nang pula di ba tanga din lago ba kina kalo iyo sebenarnya ada konsistensi dalam kumpulan. Dengan osang kami, rezeki nanti na lebu mo. Menambil na bangsa orang isanggai. Bulan tak kami kena na konsistensi lakukan kita kalau sanggai re tungai sanggai. Nunggumpul apa benar? Kau bikin anak kalau kau bukan tidak nak takat kita. Bila tali nak pulang menggo, melabat kita nak kalau me. Bos menang kita nak kalau di kalebu. Nanti kami nak kalau kita nunggumpul mata ubale. Enarani sakap tu lagi na. Kau kami lebih kalau kami tali ni singan dan na kalau kita membulan lagu buat kita kuat, kena kali lebu. Mena bagai kita nak kalau kita membulan orang itu nak turun angga, marah angga ni kalau ini buat tahu itu di mana kau. Kena mata ini dina consistency in your prayer life. Ni darah orang orang lu kena kena wase, rosam lu garu nanti kena tosum lu gadiwa. Tidak bagai and he came out and went as his habit to the mountain of Olives, and his disciple also followed him. Apon nanti kaya tosum lu gadiwa, tu kena kena bosang as his habit. Kena bangun balik.
total kan iba banjau. It is a tradition. Kembal endora kai tradition, dona kai no, endora kai sama tau tunga kira nona bula. Namun itu orang uji sugar itu satu zakap tunga sa konsisten tunga nona bula di masuk. Ya bekenda rona kapital ni singen dendai, dona dina lembu ya bukan ngauna. Masuk bakame ngauna ni lenga. Sengaja ni setahun dendai sangat tekindur sangat tangi buana kalau. Ngauna ni 1,000 a week tu kina. Saya ngasar dendai biar masuk. Ngauna ngasar sangat bakatu dan ngauna ni masuk ngauna ni dendai sengaja ni obangar rata kina. Na konsisten nombor ni masuk sana. Yo bekam kana kapital ni singen dendai. Na kalle bebela kabana kalau kena nombula. Sangat wala ngani 1,000 a week rosa ngani sele bebela na will. Okang ngarap tu ngor bertadawa. No sa consistency in prayer. Nombula la ko bakena kalau. Kalle mo na rada kabana kuna rada tunga na tondo ya sa tu tu kalu sana. Kalau mo na kalau lebu. Na kalau mo na kalau uvela mana. Na kalau mo na kalau mbula. Na kalau mo na kalau ndina. Hallelujah. Ni rada kwa na mbula ni masu. Nyo kandi na taka mana bule lomu mula ndambe mo wargi koya. Mo baka bini bina tiki koya. Hallelujah. Ena sama mo tuba kandi na beko. Praise the Lord. Saka wala nga koya na tubu na katila nga mbula ni biyo kandi mo tiki na kalau. Ena matata na namurungo ada na ndamona. Ena dalawa talaga na matabi mo yalo. Bebakari taka mo rabi ka dito bebakari na naman dito ni kalau. Kena beka siya nga na warana na mubang nanan. Ena nakami mo na kalau. Nyo sa consistent in prayer. Turabango chisu berto na disipeli. To sa siya ni baga tawa mendo wala nga nayaw wane. Sa mulungo na yaw yun nayaw sa. Pietos kaya magbalik sa siya tagaw chisu ya na peace. 1 hour. Anak katu kuno chisu sini tu kuno yaw katu na ni bola tampo. Yung kaya na mulai mas 10 minutes. Praise the Lord. Hallelujah. Consistent in prayer. And when he came to a place, he said to them, pray that you may not at all enter into temptation. Now, consistent in prayer, you will not enter into temptation. Whatever the situation we are facing right now in this world, whatever the situation Satan trying to hinder your walk with Jesus Christ, when you kneel down in prayer and have a consistent life in prayer, it is hard for the devil to tempt you. Hallelujah. And the trend is sangabi bango na lawak. And the sangabi bango na nafika. Na sangabi ni rawatiko betul lah wanyo marama turana youth daw tekentu warakalo. Sangawa na no koya ngai tun bango kana pola. And tingin ta ko Timothy. Betul lah. Ona na ba tekentu ne rodo tekentu na matikalo. Sampai ke sangono sa talen den reki no Moses. Sangai tu kuna bango ko Moses wana kalau oke imena ngai to mana talen ti kuna kotir na Israel kira bono ya tak. Sangai tu kuna bango kana kalau be Moses yo Joshua. Brother apa? Itu kuna bango ko Joshua, he never depart from the presence of God. Nangono to bosi kami kina ni sira di kalau we na Israeli. O Joshua nangono sa consistent in prayer. Consistent in prayer. Kuni tengah nama kawan, tengah singa masuk ke sana. Tengah bangun ko chope nak kena wasin dua. Ena be mata ke tu bukan sampai soro chope, be mata ke kefi. Tato na gilo tu na rufian kan orang matu balik. Ngeto na sangai. Tu bangun kana kalau melamangi. Sabla balik kena ngelas bola kata tu kena setan.
mata wala chopi. Akalaona tegen dur na bulan tegen dur na talama na kalaona hedges of protection. Ena na mata wale. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Dia tu nga ba na kalaona bulan masu. Na kalaona labata na kana luwemo. Hallelujah. Kile timini biti. Hallelujah. Thank you, Lord. Nakabatinga nung muli ni mga tambo. Nakabatinga. Nakalaw na labata na. Kasi ito na nga mengo. Parang ngayon rela na pepa. Hallelujah. Nakabitali ni singin na tayo. Pero ko malabit na kalaw. Nakabitali ni singin ni kuwa. Verse 7, and there appeared to him an angel from strengthening him in the spirit. Kaya na po na masu. Alam po na ipagkakota ka na mo in the spirit. Ipagkakota ka na mo in the spirit. Berarti mo rin ikaw kawiloma. O yaw ni raya ni o rin nga nung isu. Yaw kaloma, ikila tondongan na kalo. Yang ko, doon testo na, doon example na bitin ko, mo rin klangin, mo lumulong siya kaloma si kaw-kawa. Tadingo, kaya ba? O, para maramaya. Iyo, pada ba ko Kaya ko tigo ni loma. Orang tu kena bangun terus masuk lagi ko. Ni mulu mo tigo loma. Iyo, nam tadi mo. Oh, kelak kasarang mo untuk malu mo loma. Baso wana ko. Hallelujah. Ni mulu mo tigo loma na siya ni rawa ni stentaka. Nantaka ni buto prata ni lay na mo masuk. Siya ni consistent na muli na mo masuk tingin tubuto na mata ni kalo. Na kalo binakata mo yung maramaganda. Mo turang ang ganda. Yung mga ito ka na kalo kilo mong bula. E di mga tao ito tinigong ko. Hallelujah. Praise the Lord. Strengthening him in the spirit. Consistent in prayer. And a kau-kau na matamatelo. Praise the Lord. And then the lang the room. Pagkatakan na ng bulot sopi. Lagu tu rumah cot, kalau tak nak buka turun atau buka tambah nabi matakif. Lagu menerendre, saya ni balik rumah cot, tu kena salian tu tak lebih. Lagu menertiap orang biu Cina, sangat bangga telo cot. Iku saya lewat dia, sebab kamu senang lewat dia. Nak keluar, tentu rumah terus buka benda tu kamu sen, terang ni pulau tak bangai dalam rumah. Pada tapi kau tinggal rumah cot. Lagu memang kalau tak ada betul-betul ayat itu nanti remontong pulang berarti dia ada mati. Bindi koso kena kabwando belum tetap di kau tinggal lo cope tos tinggal lo cope betul itu masuk dari mata kau kata apa tiga orang kalau and being in agony of mind he prayed all more earnestly and intently his sweat became like a blood dropping down to the ground. Tiba orang earnestly pray earnestly kan balik nak sama susah ngani turang bina ka bong lebu ni singa ko awo ti sarbu kan bang ko kana boss ni kalo he prayed earnestly na boss ko na earnestly serious intent sendo talaga ni boss mo you mean business with God. Amen. Hallelujah. Na bol no mo sagare ko pero ni tumo ta ka moroni klanelo tambo aru dito mo nelo tambo ni klo sana toronga na mutoso ni baka dito bubi ko. Praise the Lord. Mo baka dito muta ka ng muli ni masu. Muli ni tingin duro. Kung ang gay-ray na nakakakabo na kalo. Kina na mong bulo. Tunabago ka na Mark was a viewer. Tingnan nasun ka viewer. Mark 9:29. This kind cannot come out by anything but by prayer and fasting. Praise the Lord. Kinataka-taka ni buto-buto. Durumi tebor, ene sengani lakotani mai barara ena masuna kena. Constant prayer kon saraba kena ken balambal ngai tu ba oh sister ya le masula kai tua durumi tebor tu ngai va boleh berak. Hallelujah. Betul earnest prayer masu basagrana kelo. Bukan kana kelo kena nombol. Kena karena dia consistent in reading and meditating on the word of God. Terbawa na Joshua kena wasentut kena wal. Boleh ni muna ongo, bukan nana lu kena
Yang go na kaban kango. Na solusyon na tambor. Kana automatic. Kila kana kere na lutu ba Kristo. It's okay to look at the 9 gifts of the Holy Spirit. Sini kan mo ko kurubukin. 9 gifts of the Holy Spirit and a ministry, fivefold ministry, and a radibuana tigo kina na kalo na fivefold ministry and 9 gifts of the Holy Spirit. Na kana malaka mo yalandina and a masu yalandina the meditate on the Word of God and reading the Word of God. Na kalo and na ngona nga ba teko na kala pata na mo bola. Praise the Lord. Sendra na ba to toltaka. Hallelujah. Kana promise ko lang sini ko sa kas. Salam ko na promise salam na sir. Aku lo kira na salam mo. Hallelujah. Sendra na ba to toltaka na kalo. Yo na lakabatigo mo na punelo na masu uli ko mo sini kalo. Na ngona nga. En gela beta na kalo. Pero sarap na mata. Oh. Sarap ko binga na kalo. Na bulan na maramo. Sarap ko binga na kalo na bulan na turang ako. Sarap ko binga na kalo na bulan na youth go. Hallelujah. Malabi pila na kalo na kabitala ni signa. Tunabango kana ay sana kana bas na bunur tikine wal. The grass withered, the flower faded, but the word of God shall stand forever. Kila ni tarumaga snake kanta ruena bosni kalo. Sebaga na ndende lomai we will stand. Inda rusina itu na bosni kalo. Sebaga na tukutu lomai we will stand. Sebaga consistency in reading the Word of God and meditating on the Word of God. Kalau yang tamu di buku ebina kaya,
Yun yung sa sina itu na boss ni kalau. Oh, hallelujah. Si omode si oyan. Nabi bangat tigi ko na uta ba bangat tigi ko. Dona mo ne won ni taga tu ko mina koro. Au mode tun sa kita tahu sampai bukan recol itu. Nah, usah spring tahu ni mode tu. Kamu hukum ni mana tu lah. Tu nak kaya orang itu sini lah. Sini nak kita tu kalau spring tak. Nah, kalau tampung asa. Gerin tu bisa. Lawan bipon sa sarvi tatal kas. Tu nak kaya bukan kita cuma tu. Oh, sini kaya tu bondo bi. Oh, mode tu nah. Kalau mana tu mode spring dance tu. Oh, sini kelai nak buat apa? Nak buat yang apa? Hai atu boleh. Oh, preso. Atu dari sarota talanggas sa bukan tabul taga saroko na suku-suku tu. Na spiritual warfare. O tinggal bila nama ketuluk. Abang bos saroko wana suku-suku tu. Saya ninggai apa na kalau sa tako sa apa madal tagar sebar menaku sa tumula ka mo kana ka madal ka di sebar ni. Zai ado madal tagar boto. Sego juga na yau ta budo mas lolo so mole soyan ni be bagana tinga na oto puli kalona bagana tinga na bada ni o masu ni o lolo tipo bona kalo na kapitale ni sikadi tu no bago kana proverbs na kana to suna bulu tikine lima. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust unto them. Hallelujah. Mosikalo is pure and it's a shield. Kana bala ni no tunga na mosikalo kana mula na sama ni koko ni mosikalo ya and na sama kana no Hallelujah. Na boss ni kalau intina. Yun
sangay nangona keve masih hakina oh turanga bindang mo sangay na masuk sangay lang siya takalawan ko turanga bindang mo le mo wacing ko sa nambulo beke muni nangona kaya ni kina na isulu turanga saya ni tikong go na isulu bindang mo le mo ni sa nambulo beke muni sangay worship takana na boss na kina kanga la kabatiko na kanga la kabatiko sangay worship takana ko sangay ba na mo siya bro turanga bindang mo le mo wacing ko nambulo beke muni hallelujah Inner court, kina holies of holies. Iko mo lang may mango, lang may lo tio, sako tinggal terko bayal. Mo lang may, mo lang sara into his presence. Ona tu betul, outer court, inner court, kina holies of holies. Ele lang tu ngamai, area tu cuma na outer court. Nangono rangai lau kina ibale. Na itolong-tolong arotong atamay rotorat telisman lagu siya lagu ini kina ina court na kalau ini kata mo lagu may sokalo mo lagu sar kina holy holies na holy of holies ya ena tarre ko don reke osira ni mo madala tarra o iko nga ora na ukila nan reke ani tarre ko ena tarra na lo ena kiko nga ora ke
consistent about worship. Be consistent in love. Amen. Be taking it over more now. And amen. Make it a habit. Make it your lifestyle. Amen. Can you call you under the shadow of the glory? You want to live in the presence. Have you getting under the shadow? Whoever dwells in the shadow of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. You want that, hallelujah. I want it, you want it, we want it. Amen. Together we need it.
be consistent in your prayer life. It will start today. Amen. And be consistent in your fasting life. Amen. Sa tomar chumwango na lolo, continue with it. Help me na ngakina. Walit ka agora. Be consistent in your reading the word and meditating on the word. Amen. It can be done and you should do. Kawakina in your worship life. Be a worshiper. You can worship all the time. Your worship tanga ay tulad ko. Kaya yung garabay na bigong tulad. Be consistent in your namumula ni Lord. You are just a loving person. You love everyone. You love the Lord. You love your neighbors. You love yourself. And you love your enemies. And you bless them and you pray for them. Amen. Okay, then the Vietnam not the club. Once you are committed to that, God is going to be committed also. God is going to be committed to you. Now to him who is able to do immeasurably more than what you ask or think, according to the power that is at work within you. He's a supernatural God. He's an unlimited God. He's the God, hallelujah, he's the unmeasurable. Also, God is committed to you. God is committed to this church because we are committed to Jesus. Allah may give them the sorrow. You will dream kimni. Our mother no me bossa. Au sabara yo que me kimni. Au sati mama. Me no go bota. E non go lola. Vai. Au sasuliau que não bula de maço. Au sasuliau que não bula de lolo. Au sasuliau que não bula ni wilika no me bossa. Au sasuliau que não bula de chocolo. Venga rabi. E não me será. Au sasuliau que não bula de lolo. Au sasuliau que não
di kama ni kama ni matano taka kama mbula taka na mbula ni loma. Yes.